Hæ, ég heiti Alexandra og ég 8 ára. Ég 6 ára og ég heiti Bjarkur Hafdal Eiríksson. Ég heiti Lili og ég heiti að... Já, 21. desember. Kemur litla bróðir. Þá kemur litla bróðir. Ég veldur þess. Þá fáum við litla bróðir. Mamma fer upp á spítalann. Að taka móti barninu. Það kemur í jólum. Við fáum ekki jólagjöf. Í desember. Hann getur sofa inn í mínu herbergi. Já, í nótt. Mamma, litli bróðir getur sofa inn í mínu herbergi. Nei. Eins og þú heitir Eiríkur. Angan Tengis. Adrian. Adrian. Stefán. Robert. Í langara. Viktor. Í sjónu. Hrafn Hafdal Eiríksson. Ragnar. Eiríkur. Hann verður ekki með mér tár þar hann fæðist. Það verður svo Bjarki með hár. Eða þitt hann. Ég sá það á Lilju þegar hún fæddist. Hann verður svona stór. Svona. Stærri en ég. Svona. Svona. Það er allt og lítið. Það er svona. Hann verður svona stór. Það var glæðlega létt að halda því. Á nýjum bíl. Já, þá kaupið þau bara úr bíl. 6 mánuði bíl. Þá erum við 3 bíla. Líka. En hvað við verðum með menn, þá 5 manna bíl og barni gefist bara í skottinu. Ég ætla að vera fyrst að halda á honum. Ég ætla að vera rosalega góður við hann. Ég hlakka svo til. Alla vann að kikla það fyrsta besta jólagjöfin. Snemri eða fyrr. Já, það var hún til bótt.